Ia e whaamanuina le suafa o lo tātou mataisili le langi le nei foi tu la fiafi. O lea ua tai mai foi lo tu soifua ia mis foi lo ola. Ia whai o nau lea manuia le nei foi vaenga le aso. Le amatanga foi o ngā luenga whai o le nei foi vai aso. Ia e whaamanu lava le tau o sio mātou ai nei Wellingtone. Ia me siri am taua ia o lo whapea na mau pea le soifua lau le lei. Me si foi o le manuia mai le li. Whawhenau im whatal whatu i o lau whafonga i runga o Global Kingdom TV channel nea fiafi. Whatan whatu i le sua sunga i whawhenga mana o lato whatua i mais foi. Le tapo inga na i tamama na i tina matua i tonu maota malawa. Ia o ai lava se tasi um whai o na mau mai ia le tato whasalonga i runga o Global Kingdom TV channel. Le nei tu la fiafi o te whatal whatu ia te utou. Ma lor soi fumoa. A lor le langi ma lor le tautua i le tua mana no whinangalo. Ia le tonu ngon tanto pokalame le mana o mana mo ngā luenga ia o lo whapea o na solonga manuia le whengai fo i o tato tunu i whiau fo i mga luenga e pēra masani ai. Ia me pēra vi inga i le tua, tu whaftaia pēra le tua, ia tu sai malona lofa malona anga lelei. Ia ua o ia lava lea o lo whapea o na tapa tautari i le whengai fo i o tato tiu te tau ave i le aso, ma le aso vi ia lelei. Ia le festa tu talo ia ona tatou atu i lea i se matau pufo i ua filfilia mo tatou i le ne fiafi tatou i fo talo. Le to tamale alo ma le ngalo pa ia matou te whaamanuina lo suafa i le nei tu la fiafi. Whaftaia la o fio i mea lelei ma me siri wa e whaia mo i matou. O lau whaamalo longa i o matou tino. Ia mai se fo i le tua le maftangalilo lo ngalo pa ia. Ia o lo whapelava o na musu ia pe i mātou i le taimi, ma le taimi. Ia e ala lava lea le atua i le tau. I le taitainga o mātou o langa whale nganga. Ia mātou te whamoe moe lava i la o fio. Ia ai la o fio i lana fsoaswani, lo fsoaswani mai ia te i mātou. Ia te talo ia te oe ta mai tu ina tua i amatanga o le polokalame le manai o manawa o ngā luenga. Le alava se savali o e tu ina fo i mo i mātou le nea fiafi. Ia o mātou te talo, mātou te tono o lau upu, whaamalo si ai o mātou loto, ma o mātou o nganga. Ia o mātou iai pe lungo le neiso i fuanga. Talo ia te o ainisi o fia maula so swani, a patu iai au anga le lei o lau fio, whapa ia maile nei au nanga le fiafi, po kalame le manai o mana o ngā renga. Ia tu mau maile. O manuia i lunga ia te mātou, whai wina le whasoa le manuia. Ia e whafo ia te oero vi inga tu mau ia te oero vi inga ta mai lu sua whai suke visu. Mene, ia vi iele rika. Ia na ua e sila mai lunga o le tātou o penga ta whai langi whare nefia. Ia ua le ase savali mo i tātou. Ia o sina wha malo fo il nea o uli wha ngai fo il tātou tunu i tiu te mawhaiva. Ia o ngā ruenga i tono whai ngā ruenga o tono fo i o ainga. Ia waso se mea lava tātou te iai. Ia o le whatino ina lava le nā o tofi ma tiu te ese o wala ina i tātou. Momori toi le nganga o le wha malo le tātou pokalame. Te ila tau fo i o whiangai ma ngā ruenga o le nei tula, mis fo i o whio inga i lunga o wal tele. Ia malo le tautua, malo le ngalue, malo le whai o le whaiva. Ia whamanuia le tua i ngā ruenga o tofi nai o tau, ia mai tātou uma. Ina nei fo i tula fiafi tātou pokalame nei o manai o mana o ngā ruenga. Lunga o tātou ala ata ia o le Global Kingdom TV channel ia whaatalo whatu fo i leu so au ona ia po lau sunga fo i whaatonu o tātou pokalame lau sunga Mike Preta ma lo lava tautua i le tua ma lo fo i leu ona. Misi fo i o le nei wano taua ia mwhai ana mau pēr e whaasoa aida whionga pa ia le li. O le savali mo i tātou le nei fiafi ua whautala pe whautuina whalongo i le format. Hallelujah. Whalongo i le format. O le tusi whaitau le nā ia ua o mai mo i tātou o le soto i lana ta upu e suma lima ia lana whai upu e luas fulono. Ia o lo iai ni upu whapea. Ua wheta ai mai fo i a whai e te matua whalongo i le leo Iova lo utua. Ma e whai le ami o tonu i ona luma.
Ma e wai mai o talinga ia na polo inga. Ma e tausi i ana sauninga o malawa. O te re tu ina atu ia te oe se tasi o ia mai na o tu ina atu ia i kupito. A wā o Iova, a wā o Iova, o le na te wha mano lo ina oe. Hallelujah. Mata ngō fiere, ta upu, pei se polo misi. Pei fōringa mai o se dio lewa tu ina mai a te tātou, a whai tātou te whalongo. Hallelujah. I le leo Iova. Whai ale ami o tonu, Iona Luma. Wai mai o talinga i ana polo inga. Tausi ana sauninga umalawa. Ian whai mai lea o le whamanu yanga. O te le tu ina atu ia te oe se tasi o ia mai. Na o tu ina atu ia ai kupito. Hallelujah. Mai a wā o Iova lo tua. Praise the Lord. Ia le ri. Matango fiele sa vali ua la pata ina ai tātou i le nea fiafi. E iai ale talitonunga ele ia se isi o tātou ele o mana o mia le fōmai. E se a tangata maona langona, maona foi mana onga. Nona winga e atangia mai le nea fiafi, ia ma se sa vali o mai mo i tātou. Amu ia oe pe a whai e tele o mana o mia le fōmai. Ona o le fōmai lea o lo tau mawhai tātou porkalame moli atu le nea fiafi. O le fōmai o le fōmai silisili. E le ngata e fōmai le tino, i mai o le tino. Ia o ia fo i o le fōmai o le nganga. I ia le tua. O le ale atola le whaiupu i le tātou taupu le nea fiafi. Na iupu a e whaiu, pe o na iai le whaiunga o le whaiupu lo iai na iupu whapea. A wā o Iova o le nate wha mano lo ina oe. Hallelujah. Praise the Lord. A wā o Iova o le nate wha mano lo ina oe. Nai pe ona e tanga ia tu iai li tātou au tū. Wha longo i le whomai. Hallelujah. E ei taimi e lutia ai i le wholaunga. Matangi tonga ina fo i le tātou sāwalinga. Ona o mafatinga, o mafatianga wo o yo tātou tino. Hallelujah. Ma ua tawa i fo i ina tupu le mautonu o manatu malangona. Ma ua sawa i fo i ma le whawaiwai ma le musu. Ona tātou sa ili lea i se fo vili le appointment i le fo mai. Le maua sina ava noa se i talatala noa i le fo mai ua iai le mea utupu. Hallelujah. Tau sa ili se fo ma se lawe ina. Ai maise o sa tātou mapusanga i tūlanga wo o iai mawhatianga o tino. Ai al whatule mai o se foi upo lo moli mai ai se foi tau. Mo i ta ua i le tātou porkalame o le manai o le manawa o ngā ruenga le nea fiafi. O lo tau tino mai i le tua e ala i lona fina ngalo whaasino mo Israelu. O mai a whai i te matua wha longo i le leo i o waro o tua. O lona winga e fōlinga mai o lo iai le avanoa e te fili ai. Pe te whaia pele ai, pe te whalongo fo i le fo mai pele ai. A whai e te whalongo. O ingo na au mai le avanoa e whai e lau whiriwhiringa. Pe te usta i le mela e whai mai le fo mai. Ia pe te fia lava o e ia o le ase mea o loto iai lau whina ngalo. Ia o le tūlanga le na e whai anga iai lau whai unga. Hallelujah. O lau whiriwhiringa le na. A wane i ngalo ia te oe. E uia o lo tu ua noa mai ia te oe, whai e lau whiriwhiringa. Ia e lo ta oto awa e ngai lua o le tali o le fiafia, ma le tali o le whano noa. Pe a whai e se la ta whiriwhiringa, ta te le fia whalongo ai i fōma. Hallelujah.
Mi ia le tua, Uinga o le filfilinga e te wha moe la le manuia ma le manuia i le tali o lau filfilinga. A whai e te wha longo ia i owa. Ia o na manuia lea. Whai e te wha longo i fo mai. Ia o le lei. A whai fo e te le fia wha longo i fo mai. Ia. Ta tono le a whia ngai pe ta ua ma maftianga i o ta o tino. Me se fo i. O maftianga o lo whia ngai mo ta ua nganga. Hallelujah. E iai le manui e o lo ta oto mai luma antu pe a whai e tali ta ua e tusa male whanonga o le fo mai. Le fo me le fo mai a on ta whalongo. O le ale manui e. Hallelujah. Fai mai o a o le fo mai o le tino a toa male nganga. O mai ai leo se au tu mo i tātou i le nei tu la fiafi. Nā e pe ona whai mai ai o Yehova lama o ia lama leo le fo mai mo i tātou. Whalongo i le fo mai. Hallelujah. Ua pe se vai malu ua i wha maliaina le ngā lala o le ua mate la ina. Pe ona whai mai le tātou au tu whalongo i le fo mai. A wa o Yehova o le na te wha malo lo ina oe. A whaila o Yehova o le atua o ia fo mai. O le aia wha malo lo ina o maftianga. Ma lo fo i po o fo i maftianga. Hallelujah. Ia le ri, whalongo i le atua o ia o le fo mai. O mai ai lea ona mana onga o te tai o to se lau. Na ngane atua ia Yesu ina ua ngase lana au ona. Ono ta ua ele matai o e valu o lona foi upo e vanu. Na ia wha pea atua i leri i. Tau lava ina o mai sau feta lainga e malo lo ai la o ona. Pau lava lea o le vaenga sa fia wha longo tu iai le tai o le to se lau. O se tala mai i fo mai. Aisea. Awa foi o mantuata li tonu le lei i lona li i faola o Yesu Keriso o ia o le fo mai. Praise the Lord. Hallelujah. Mai tau lava o sau feta lainga. Ele yese mana o ngava pesu mai e fio mai la o fionga ile fo mai. Nei fai mai tau o sau feta lainga. Pa wale no no ta inga sa yai li tai tai o to se lau. Wa to tolo ne tali tonunga ile fo mai. Hallelujah. E fai mai o se matangi longo tino lei. Ina ua whalongo ile si ufufonga o lona li i o whape mai. Aluia oe. E peo na e whatotua. Ia whape langa o na whaia mo oe. Ue mai le tala o na malo loa i lea o lana au auna i lea lava i tuaso. Aisea. Sa le ngata ina whalongo. Ai ua ia tali tonuina le leio le fo mai. Hallelujah. E opo le asa u lua mafutanga ma lau tipi le nai te lua whafsanga i le aso ma le aso. Me sili fo i nama taua i le ngata ina e whalongo le fo mai. Ai te tau fo i ona e tali tonuina lau fo mai. Tali tonu ma le whatua tua ia Yesu Keriso. O ia o le fo mai. Ele i popole a le fufine puna toto. I le fetu leni mai o tangata i le li i whaola. E sa tau ma whai lava so na avanoa o na ua tumulo na loto. I lona tali tonu ma lona whatua tua. E whai mai eina i ona mawhauwhaunga, mana whaupunga, a whai o te pai atu. Tau o lona ofu. O te ola ai. Hallelujah. Fitala yatu Yesu lo wafa fine na fa loto tele i oe yat oe. Wa e ola i lo fato tua. Praise the Lord.
Iai mai o le tino. Le whaawasengaina fo i Yesu te riso le mai o le tangata. Hallelujah. Iai mai o le tino e whengai mai tā ua. Fia fo i taimi o tā whewa i e pero whenua wai o le whawhine e puna toto. Ma tau sa ili se fo. Tau sa ili se mea mapu iai o na maftianga ma ona popo ngatia. Le asela ngona ina ua fetala yatu Yesu ua e ona ilo whatotua. Hallelujah. I ele atua. Ele ngatala ina tātou whalongo. Tali tonu ma le whatotua. Ia o Yesu te riso e mano lo ai o tātou ma. I ele atua. Inga e se te tā ua ili whalongo lei fo mai pena ina utule nea fiafi. O le alawa se tulinga o le ase whatonunga o le ase me wau mai e fo mai. Ia o le bele nā ua i loa il fo mai le haa o le mai. Vai au si le fia il fo mai o le mai ala no mafua o na ova le tausami. Ia o tulanga lava nā le fo i le tau mwhai mai il fo mai. Ta ofi le kani tausami me ai ia ma me ai ia o a me ai. Seafood. Nā le toi ngā me ai e te ngase ai. Nā lai loa il fo mai. Hallelujah. Te ngatala ina tātou whalongo. Tadi tonu ma le whatotua. Ia o le tātou isu stai ai lea le tātou foma. Wa iei fui taimi tātou te o il foma i manau mia le soson. Ia tātou atu foi pe mo kau fai forka ko fia poko le foma. Ia tāti nei la wala kina le whape mai le foma. La mea ngai su mai ai o le te fai mai e. Ia le fai atu le fai le fomai. Ia vai le fala au de pawatala fai mai wanga penkolo. Ia le fai mai le fomai inu pentolo. Penkolo ale ngai ke malo loi. Ai talu ai ele ui o ale inu o le penadol se le ui nua foi. Ia le afa fela na mawal malo longa. Fa penale me le tupu isi to ina foi le toa o suria. Tamo na manu. O le lui e pule i au o le tupu o suria o le tangata le pela fo yo ia. Sa suru atu le tangata o le atua. Profeta o Isaia, Mosef Soswani. Hallelujah. Fai atu le o Isaia, alu e tofu whaafitu i le vai o Yordana. Ai ua whaafiti mai, fai mai. E na o whapea e sau i whafo le profeta ma wala au i le swafa o Yehova lo na tua. Ma talo lo na lima i le mea o iai le mai. O na o malo loa i lea. O le mea sili a na taua i la uia fai tau, ma la uia mai tau li tala lea. O le loa le lei, e si ngā mai na manu, o le ngoa le fo mai la alu iai. Hallelujah. O le loa le lei, e si ngā mai na manu, o le mai la alu iai. O le fo mai la ngā iai. Fai mai le tala na manu. Vala au ya Yehova lo tua. Ai, i lo le le na manu. E ma fai le tua. E ma fai le tua il profeta le tua il profeta. Na fa mano lo ya te ia. Na le na ngani atu ya i. Ma so le a. Oi no na ka ngi sa ya ke o ya na nga e ngofo me ko ngolo fale mai vala o mai fa ya le ka ile ya le ko fa fiku yo vai. Hallelujah. Sau e si mai e sau e fiuro vale a. E va pe na lava vaenga o so i fuanga nei. E te mi tatou te sulu ai tatou fo mai tino le nei. Ia tatou atu ai. Tatou fiuro vale e tatou fo mai. Na wal fiuro vale le fo mai. E we tau mo fai mai le fo mai. O le ase mea e fitau i matala. Tala feaunga malo ngase ngase. Ia le tulanga na.
Ai tatou fiulo vale lo fo mai. Ia lo no winga pauale. E se lanto e ngā whala au. O le au mai e whala e le fo mai mo tatou. Hallelujah. Wa au mai la e le. Sau whato nunga al fo mai. Fa mai le fo mai. E tau mawhai e tau filo tau sami so oi. I mea ai fo nei mai sami e po seafood. Ia e. Te manatu ane. Ia. O lo ma oi lea. Ia fa fianga mawhai na ko. Tau whai tu ule. Tau sami le faspovi. Masima. Ia pauala ngona fa mai so le ai. I le mawhai e o tu o kama ia o. Kama ia o wheleiva ia o kama ia. Ia pe fa pe mai fo mai. Tu le tau sami me masoa. Over masoa e lo tino wale o na. Tupu pero mai. Mantua lau me masoa na ye talo fai ia lai fai ko ku ko le tau sami me masoa me so ko ka ngai ale kalo ele fai ai me ai haleluya o manatu na ngona tino ngona o tato tangata mama yo lo tato o sulu watu forma ia pangale tau te sulu watu ia tidi ai o tato fia ulo vale ya tato fo mai ya lo tau mo fai mai di fo mai na se wala malo lo ai lo ngasi nas ya malo lo ai lo mai ya le li e we fa fonga nei fo i tu la tato po kala me mana yo mana vo ngadwen hallelujah o le tua o ia o le fo mai o Yesu Keriso o ia o le fo mai e le ngata o ia o le fo mai o le tino Yo ia fo yo le fo mai lo le nganga. Hallelujah. Ele i fo i fua i la to o e na suru atu ia Yesu Keriso. Mo le fia maua o le fa malo longo le tino. Ma o le fo i o tatou fa longo. E se fo i natura o le fo mai lea. Mai fo mai o le lalang. O ai o mafatia ma fia malo lo. Mai o tino yoe. Fa maulalo o tatou loto. Fa longo e talia le fa tonunga mai fo mai. Hallelujah. I ia le tua. Wala ni ngalo ya te taua. A whai e malo loina o tau tino. E te tau fo i no malo lo o tātou nganga. Ia si tātou sabat vali mai o le nganga. Ia on whai atu on fo mai lea o lo tātou tau mo whai e moli mai le ne fiaf. I le ngata e manui ai le tino. Ia e malo loina e fo i o tātou nganga. Mai o le tua lea tātou tala noa i le ne fiafi. O Yesu Keriso fo i o ia o le fo mai. O le mai o le nganga. O le ale mai o le nganga. O le mai o le nganga o le angasala. Le na molia mai ai lau tu si upu mfarsaio. Le fafine o maua o mulilua. Ia tali Yesu mwhape antu ia te ia oe. Alu ia oe aua e te toi angasala. Mana ia e sit fai ngofi. O le sa sanu atu si teine masi. Tina fo ilea na fia. Mo lia e la wani. Kia fafia me o tonu. Moni mai a Yesu. Mai. O mato maua le nei fafine. Ye kula fongo a mose a mongkanga ka whapea. Ia mako kau ai o ye ma. Ia me Yesu. E oro e menko ma. Oro e mai to ma. Kofu ranka malanga ma. O ai a se manatu ifo ia te ia. Ele ai sana ngasala. A tono teimi whapea kwa Yesu. O e menko ma. Makua ka mo e makama ia le hope nga fidi ia ka ngaka ia le mapiko i dapoa. Le maa e makua i longa o nga ila isi i lo mkua le nga mai. Ia o ke i leo mai e te whatu Yesu.
Na uta pena mai lanto maa po lanto ala o le a tongi ai si tina wa sala. A to fa pe atu fitalai nga Yesu. Hallelujah. Ia le tua. To fa pe atu ia fitalai nga Yesu. A faia ia so to le se anga sala. Ia mo e tongi se mai ia te. E te mo di bali o mai o le nganga ma ono fofo. E fofo ai le nganga le nganga. E o pea na ia ide fia malo le o li ia na watu tina. Ia. Aua le tusi le lima. Aua le fasino le lima. Wan mea na e toe mimilo mai si o ta lima ma toe pa ia ai si o ta mata. E ia o ta mua ia ve ese. Si fasi la au o lo a fia ai le ta si le sila atu i leo lo mai. Ia ona mano lo ina fatasi i leo i tato. Vai tala Yesu a faya ye si o to e le sa nga sala to mi se ba. E va ku Yesu ya le ye. Po no le la lo Yesu e to ya ane o le man si va tu lo ma Yesu tina. A sole. O fere o ri nga o ma yo. Man tala tina le ya ma si no fia ko ni ya. O le ai ma si fia ko ni ya o se ba. O la u ka kasi ko yo ese. Yo mai lo man tala Yesu tu lunga anu. Au e to ya sala. Ko fanya o cambio la sala. Hallelujah. Ya mu ia sia tina. Sulu sa o a fa tai fo sia o i fa fia me tonu na la to o mai tina le ne ia Yesu. Ya le wa be sa o a ve le fo ma yo fo ma. Wa tu lo ai o mai tani. E pe ya el penedols fo le langona o tina. E pe fa fa ngo fiel ta di Yesu. Alu oe au ai te toia na sana. Ai tu ane a va pela o tele o lopo na fa pe fea. Ia le soi fuanga o le tina. Man te tua oe o le tala lea ma le winga le o le upo salamo. Salamo o le uese mai le awala na tato ui ai. Sui le awala. Na faila e mawhai e tina le nei o na sui le awala au le toia na sala. Ia o na whai ngō fia lea o na mano lo ina lo na ngase ngase. O le mai o le nganga e le aia se isi ona fo mai. Ua na o Yesu te wisolama. O le awala fo ilea na ia tu ua ai lona mamalu le langi. Aia fio mai i le lalo langi. O lea na feta la iai. O te le sau e wala au ia ame o tonu. Au e wanga sala ina ia la tou salamo. Hallelujah. Nela se mana o ngā le tua. Tu sa mal savali mo i tātou i le nei tu la fiafi. O le mānawa o le nganga. O le mānai o le mānawa o ngā luena. Tonu e whawhai ngō fia e whalongongo. Ia e au ili a di tūlanga loloto e a fia ta ua pe a whai tā te le whalongo i le fōma. O loa o ina i tātou a wai iai taimi tātou te fia mano loai. Mai mai o le tino ma mai o le ngana. Hallelujah. Ai pangalea tātou te le fia whaia mea e wha. O lo mana o ai le fōma. Lea o tau tino le tātou o tua e pēna whai mai le matua. O au Iova. O le na te wha mano lo ina oe. Pei ona polo ina ai e le tua lo na nu o Israelu. Ia inga. Matulanga na tu ina antu e le tua e le nu. E le whapea le a whapea atu e wha mano lo oe ona whapele. Ia le ai mano lo. La mano lo umaya. Ia inga e tātou te wawai ai whatoa mawhai leo na tau o le mano longa. Inga ona au mai ia inga
A whai e te matua whaalongo i le leo Iova lo tua. Hallelujah, mai whai lea mi tonu iona luma. Mai wai mai o talinga i ana polo inga. Ma tausi i ana sauninga o malawa. Mai vai oi. O ia inga na ole, tulanga ole, wano whai o le tua manu o Israel. Mai lea ole tali, ole tala e awhiwhia i manatu malangona. O te le tu ina atu ia te oe se tasi o ia mai. Na o tu ina atu ia i kopito. Ai, whai mai a Yesu lana wheta lainga o tou. Uma o e ti ngā ina ma mawhatia ia venga. Ia o tou o mai ia tia. O au fo i e malolo ai o tou. Nā seru i tau o savali mo oe mau manai o manawo ngā venga ne fiafi. Ia. Amu ia i tā ua. O lo i tā, o lo i aile tā fo mai. O ani mai o mawhatia ai. Whaotolia, whataotolia o whalaefu. Ma le apusi o tō whanga i tūlanga fo i le. So i fuanga le nei vai tau. Na o to so atu le savali o le mana i o mana mo ngā ruenga nea fiafi. Ile ia se isi e maua ia le malo longa o tātou tino. O na o Yesu te riso o ia o le malo longa. Hallelujah. Fa mawalano o tā loto e talia ai le faufautua mai o le fo mai. A whai au le ale mea ua tala noa mai e le fo mai. E o le fo mai ua ia si la fia le tūlanga. E le ngata o le whaapongai o le tamai. Ia ai o le tūlanga fo ina ia toi fo i se le lei. Ia lo soifua maloloina, ma lo fo ia soifua maloloina. Hallelujah. O savali mo i tātou so se fo mai ia e te alu ia inga e mai il fo mai. Afa pe mai fo mai to anga inu le fo la au. Ia le ala le manui o le amaua pe a fai e le mwhai o leo inua fo la au. Hallelujah. Ia inga ua tuu mai e le tātou fo mai. E se le mata ngofie o le fofo o le mai o le nganga. E mo ni e le fai ngofie. Ai malo lo ai o le nganga o le tangata e so ta ia i le tua. Salamo. To e se mai le ami o le anga ma le anga sala. Ai fo i le tua e manuia ma malo lo ai o tatou nganga. Na te talia i ta ua. Pea fai e sui le asanga, sui le ala, sui le wala. Ta te le toi o ai e fai le anga sala ma le ami o le tonu na ta fai. E lao na fai mai le sa vali mo i tatou le nea fiafi. Vaenga mo mua o sta i fo ma. Aenda nga vaenga lo na lua. Ia e tali tonu ina lau fo ma. Ia mane vaenga lo na tonu. Fa longo i le fo ma. Ia sa vali le mo i tatou le mana i o manawo ngā luenga nei tu la fiafi. Mori le ngā whaftai. Te i lato fo i mwhai na mo le awa noa e tune in mai ai tatou poklami. Ia vi ia le tua. Tal fatu i se uso a ona. Sunga ia tu fo mai awa. Whaftai la vai lau sunga. Ia ua msia fo i el tatou maftanga e whaftai lau. Whafonga mai fo i le ne fiafi. Alo fatele ia te oe ma le ainga. Ia i pen wha mano longa le tua. Ia te oe le uso ma le ainga fo i le ne fiafi. Ia ole sunga ia valo pousima. Ia haftai whafonga mai le tatou pukalame. Ma se fo i sunga i le whatonu. Ia le tua haftai te le lawa i le sunga mo ne wanoa. Haftai. Ia mo ne wanoa o tu ina mai. Ia fola i le fiona pa ia le tua. O luma i la tau e maua le wanoa. Stemi o luma e whafonga i le tatou pukalame. Ia i manuia o le tua i lunga i atu. Tau whamanuia le tua le tatou nanga. Global Kingdom TV Channel, tupu pe maula. Ia ua le tua malantala lei, whamanuia le tua i atu tu umau whafonga mai. Ia le lei, ia ona tatou whai ue le talo le ne. Fiafi whaftaita maa, ia lava lau fio.
Mātou whalongo o toi lutau mai e lau fio mātou loto le nea fiafi e ia seisi. Mātou te sulu iai o na o lau fio le atua o le fomai. Ni ngata e te lango maluina tu langa o ti ngai o mātou tino. Ia e te whama ngano fo i o mātou loto mo mātou ngana. I taimi si se ina mātou sāwaringa. Mātou te talo. Whama ngalo i mātou o tele taimi mātou tele whalongo ia te oero mātou fo masini. Ia talo tama ia tafi se o ani mai o mātou tino. O ai se tasi o whalongo longo mai. I le leia fiafi le atua o tau mia i se mai o le tino. Mātou te talo i le mana o le swafo Jesu ke riso le Nazareta. Pa i atu. Pa i ane le ie pa ifo. Ia ila o wha malo longa i o lato tino. I lato o maua i mai o le tino le nea fiafi. O ai fo inisi o wha polonga ina pea le ie i tu ina naunga. Ma le anga sala o le nei o langa e pera mātou wha longo i lo feta lai mai nea fiafi. O mātou te tano ia wha ofi na atu la upu le ie i o lato loto. Ia wha pera ngona le sala mo e furitua ai le langa. Ia ai ola e au ona ia te o iaso toe o le soifua ngalo mātou tua. Whamunuia lau fio i lungo le ala leo le Global Kingdom TV Channel. Whamunuia lau fio sunga ia Mike Preta, ia mesi foi fatua. Ia wanawa le atina ina o le nei foi tutino o lau ngā ngwen. Whamunuia ia o whafo mai. Tu mau ia te oe lau vi inga e whawa. Ono Jesu Kiriso lo mātou whawa. Ono swafo o mātou o le malau tuine. Amene. Amene ia whamanuia le tu e fōwhanga o toa ne fiafi. Swafo Jesu, so fua mai manuia.